name is Barbara. I'm from Switzerland, elderly woman. And I made this dressing new shoes and I'm really excited. For me it's a huge change how I feel, how I feel my body. I'm more joyful. Hola, soy Ana Castillo, soy tipo 1-3. Qué maravilloso haber tomado el curso de Vistiendo tu Luz Interior. Más maravilloso haber conocido a Deborah. Me encanta, estoy feliz, doy gracias por haberla conocido. Además me sirvió mucho este curso porque ahora entiendo mi naturaleza, mi propia naturaleza y las de los demás. Los acepto como son y además me siento bien vistiendo diferente, con mis colores. Bright, they are shiny, they are strong. They show like my inner strength. Mis fotos anteriores y son horribles. Ahora veo las nuevas con mis colores y me veo diferente. Me veo mejor definitivamente. Me siento libre, me siento a gusto, me siento en armonía con la naturaleza. Like a deep change. Slow but deep. Conmigo misma me siento más segura, me siento tranquila, relajada. Con mi familia ahora no me molesta tanto lo que hacen, porque sé por qué lo hacen. As I'm always seeking for answers and asking for why and why and why, and this is a good reason to get answers for yourself. Yo les invito a que tomen el curso, la verdad, definitivamente. Muy buena inversión, primero para uno, solo para uno.